Assalamualaikum. Tahu nggak? Aku itu lagi batuk pilek. Yang jadi spesialnya adalah batuk pilek di tengah-tengah pandemi ini bikin kita parno. Apalagi kita sebagai tenaga medis, kadang berhubungan dengan pasien yang pasiennya itu ternyata setelah kita rujuk ke rumah sakit ternyata reaktif, ternyata hasil rapidnya itu positif. Itu bikin aku parno gitu. Tapi ya kembali lagi sih, aku harus berpikir positif ya, nggak boleh negatif. Kalau misalkan aku pikirannya negatif, aku pikir nanti ujung-ujungnya aku stres. Ya udahlah, aku harus menghibur diri. Tapi sekarang aku udah mendingan sih, suara juga udah kembali normal, terus udah nggak batuk-batuk. Kalau kemarin itu sekitar 3 harian yang lalu itu aku batuk pilek, batuknya udah sampai tenggorokan aku sakit, terus ngomongnya juga serak banget ya teman-teman. Makanya dari kemarin itu aku males ngevlog karena kondisi badan itu lagi nggak enak, jadi ya udah males ngapa-ngapain. Udah gitu di tengah-tengah pandemi ya, jadi aku agak parno gitu loh. Tapi sekarang ya alhamdulillah udah mendingan sih teman-teman. Jadi ceritanya kenapa itu aku sampai batuk pilek itu, ceritanya kan minggu-minggu ini cuaca di sini itu hujan terus. Jadi setiap sore sampai malam itu hujan. Kadang cuman gerimis-gerimis aja. Nah, kadang ada pasien yang udah janjian kan. Akhirnya aku kadang malam masih ke tempat praktek. Kadang kegerimisan ya udahlah nggak apa-apa. Aku pikir nggak apa-apa gitu-gitu aja. Agak cuek lah ya teman-teman. Nah, ternyata udah kehujanan terus kegerimisan sekitar 2-3 hari malam-malam. Akhirnya paginya itu aku ngedrop, badannya tuh ngedropnya itu pilek terus sama batuk-batuk itu. Untungnya sih nggak demam ya teman-teman. Kalau ada demamnya malah aku tambah parno lagi. Untungnya sih nggak ada demam. Terus akhirnya udah tahu ini kan, batuk-batuk sama kayaknya tenggorokan kering tuh. Akhirnya aku langsung sepanjang hari itu aku minum air putih anget terus. Pokoknya air anget terus lemon, madu gitu. Aku minum kan, udah enakan tuh tenggorokannya, udah lega gitu loh teman-teman. Ya udah, terus aku berusaha untuk istirahat cukup, sama banyak minum air putih, minum air anget. Ya udah sekarang agak mending. Sebenarnya kita kalau misalkan nggak di masa-masa pandemi itu, kalau misalkan batuk pilek ini ya teman-teman, bagi kita ya agak sepele gitu ya. Tapi karena kita lagi pandemi kayak gini, jadi batuk pilek itu bikin kita menjadikan penyakit kita itu, sakit kita itu jadi kayak agak spesial gitu ya nggak sih? Kalau aku sih ya, nggak tahu sih buat kalian apa masih yang menyepelekan juga atau enggak gitu. Kalau aku sih udah lama alhamdulillah udah nggak pernah batuk pilek. Ternyata baru sekarang ngerasain lagi pas di tengah-tengah pandemi. Jadi aku ngerasa kayak wow, spesial banget gitu. Spesial banget di tengah-tengah pandemi ini dikasih sakit. Alhamdulillah batuk pilek aja ya, nggak yang lain-lain, nggak aneh-aneh. Alhamdulillah. Semoga juga teman-teman yang ada di rumah dikasih kesehatan terus. Dan jangan lupa ya teman-teman, kan karena cuacanya lagi hujan terus, jadi teman-teman tuh harus menjaga kesehatan, pakai jaket. Kalau misalkan emang nggak perlu banget, nggak usah keluar karena musimnya itu nggak menentu. Kadang pagi hujan, kadang siangnya panas, sorenya hujan kayak gitu. Jadi bikin kita itu kekebalan tubuh kita, imun kita juga kalau misalkan kita nggak bisa ngejaga banget, nanti yang ada malah imun kita drop, stamina kita drop, malah kita sakit gitu. Jadi mendingan di rumah aja lah, emang harus di rumah sekarang juga.
Doain aku juga ya teman-teman, semoga aku juga selalu sehat, selalu bisa membantu orang lain. Semoga aku juga bisa memanfaatkan waktu sebaik mungkin juga, bisa ngevlog, bisa ketemu sama pasien, bisa kumpul sama keluarga, ya gitulah. Semoga aku bisa menjadi pribadi yang lebih baik lagi ke depannya, amin. Udah, ini udah malam, aku mau pulang dulu ya teman-teman. Alhamdulillah hari ini berkah, lancar tempat praktek aku. Sampai jumpa ya untuk video selanjutnya. Buat kalian yang selalu nonton video aku, jangan bosen-bosen ya lihat video aku. Dah.